Vamos allá. Bueno, mi gente, para el deleite de todos ustedes, este es el antes del Ford Mustang EcoBoost 4 cilindros turbo, motor 2.3 litros, para que ustedes puedan comparar cuando le pongamos el downpipe y el sistema de escape S-Type, que es la combinación que recomendamos cuando se le pone el downpipe. Así que nada, mi gente, en unos minutos, en algunos 45 minutos, una hora, pues van a estar escuchando ese gran sonido que da borla a este vehículo, que es un cambio del cielo a la tierra. Así que se me cuidan todos, nos veremos próximamente. Bye.